बुबागरा जी, आप इतना झूठ क्यों बोलते हैं? क्या बोला आपने? नहीं, नहीं, क्या बोला आपने? सीपीएम ने तिपरासा लोगों को मजदूर बनाया है, आपने ऐसे बोला ना? तो मैं भी एक सवाल पूछूं आपसे, आपने तिपरासा को क्या बनाया? Hello, good morning, jotono lamsogo. Bahai tongbai, uansugo norok jotono kaham no tongbai na hinwi. Bayapsong norok thumbnail o nugwi mankha na ang tini saboni kok sanani nai. Bo khoroksa bekti, bo belai khe famous wngjak tongkha. Sak sakno ang aswk khe famous wngkha, ang Bangla news channel o bo kakha. Ang Kokborok jeta tongmani, Tiprasarokni media rogo to ang kakhano kakha. YouTube blogger, YouTuber borokni thani bo ang kakha. Ang khub nangmani kok saka, "अरे शकल तो देखो अपने आप को शीशे में जाके, चूसा हुआ आम, चूसा हुआ आम है तुम लोग। किसी को सलाह देने से पहले तुम लोग शर्म आना चाहिए तुम लोगों को। अरे तुम लोगों का सलाह नहीं चाहिए बुबागरा को।" Are lachina nango norok, lachina nango. Tam khlaikha ba norok? Tiprasani bagwi norok buphuru khorang tisaka je Tiprasano omo hai rinani nangnai. Tiprasa oroi poroi wngwi tongo. Tiprasa satok pitok khlaijak tongo, norok buphuru awas tisaka? Sanai chwng 25 bosorni kokno sanai. Tabuk hinkhe naidi, jekuno kam khlai phano khogoi khlainani system belai se kom wngkha hai se, belai se kom wngkha. Tamo khe social media, digital, jekuno jaga, jekuno mungsa gothona wngkha direct YouTube o phang phang. Jekuno mungsa jaga thangwi domki rikha direct YouTube o phang phang, call recording phang khlai tonnai. Direct phang phang ma nukjaknai hai se. O jorao hinkhe Tripura o je somoi CPIM sason khlaio Tiprasarokni upore, o jora kuno social media ni jug ya. Social media ni jug wngwi mano kintu aswk choliya kho hai se Tripura ni bisingo. Je khlaina muchungmani borok khlai tongmano, je sana muchungmani borok sawi tongmano, para phai humki rio, domki rio. Kwbangma, kwbangma borok omo hai khe humki domki manjakha. Phiyaba nwng boro thang sanai ba, joto all Tripura monokjak borok, nwng boro thangnai? Nwng social media sana, bo social media sanai, keypad mobile paina se 8-9 hajar taka nango. Nini okat se kwrwi painani. Gorib Tiprasa rok. O je tabuk je media rok, Tiprasa media channel, aborok kus kwrwi o jorao. Nwng boro thang sanai sadi, saka hinkhe bo nwng ses bang pai thanai hai se. Sana jaga kwrwi. Borokni sadin, busu rajotto wng tong hana. Horo salo joto borokni sadin hai se. O jorao, o situation, light kwrwi, direct andhera. Andhera bisingo rajotto. Power is Satan. Borok Satan se. आजकल देखो, तुम जो चाहे वो पार्टी करो, रुकावट नहीं आएगा। Sak sakno malik tabuk, nwng bo party khaina muchung khaidi. Nwng tamo khlaina muchung khaidi. Social media ni jug. Kintu wrong manwi no nwng manjak thanai hai se. Kaham bo manjaknai, hamya bo manjaknai hai se. Tabukni jorao. O jorano jodi uansugwi nai naikhe hinkhe, bwsak bikhumung bachama hai wng thangna. Baksa baksa okra rokni, o jora manjak phainai okra rokni. Chwng to manjak ya. Haiphano kha siwi saimankha hai se. Bahai borok sason khlai. Chini para o no chwng nukha. Trailer nukha chwng. Hai se. Tabuk ani kok khai kebono sala rinani thangkha, किसी को सलाह देने से पहले तुम लोग 25 year में तुम लोग तिपरासा के लिए क्या किया? Abo bo norok uansukna nango hai se. Abo uansukgwi se norok kebono opinion ba norokni sala norok rinani. Norok actually kok se ta sapai di ani kok khai. Norok emon se kaham khe ma tongo tabuk. Tabukni politician rok cherai cherai phano mind update mind mangsi. Mane norokni salai onek double sijak. Double sijak. Norokni phuru alada borok party khaikhe hinkhe bo nogo thangwi bujago, soproi tangjago hai se. Mairum machaya, bazaro phaimaya, norok hai khlaio. O je norok khlaimani, tabuk norokno khlainani mwchango. Phiya tabukni politician rok hai khlaiya. Obo samung sitra hinwi sio. Abono pherlaio. Norokni mind bai, norokni bomtong bai, tabukni politician rokni bomtong. Bujikha? Norokni aphuruni bomtong ya tabukni bomtong. Belai sakijak, sujak, twi bai kaham khai poriskar khaijak bomtong tabukni politician rokni. Norokni bomtong hinkhe moila, miski, khi joto sapujak norokni bomtongo hinkhe. Bujikha da? Norokni bomtongo khi miski sapuljak hino ang je tabuk samani. Norok sawi mano, "Chini bokhorogo omo hai kwrwi, chini bokhorogo bo borokni bomtongno." Ihi, borokni bomtong ya, bahai khe sisi ang norokno proman diwano. Norokni o khi miski bomtongni bagwino nwng khoroksa Tiprasa wngwi nwng tabuk chini bubagra pura bini khandan no nwng yesi sulwi kok sai tongo. Nini bokhorogo jodi borokni brain, borokni bomtong, borokni akol hinkhe nwng nini raj poribar no nwng Tiprasa twtwi nwng hamya khuk sitra nwng sanani joggo dangjak nwng. Obo ang right kok sawi tongo hinwi nwng sak sakno nwng bichar da khai nai. Phiya nichoi nwng sak sak khai ang right kok sawi tongo hinwi nwng uansuk nai. Abono proman je nini bokhorogo only miski khi borokni bomtong kwrwi. Omo hai mind, omo hai brain nono tabukni borok nangya. Aboni bagwino norok siring khai tongdi hai se. Tabukni brain hinkhe ang thaisingo sai paikha, sap sutra sujak hai se. Poriskar, update mind, fast cholio hai se. Net hai, internet hai. Norokni o mind no chwng nangya. Nwng politics, nwng jesa phano khlai tongdi, nwng bubagrani beparo yesi suwi nwng kok ta sadi hai se. Bubagrani khandani beparo nwng yesi suwi kok ta sadi nwng. Iya khai nini yesi no tukra khe berai rinai tukra. Bujikha? Nini o bomtong no chwng suglak, poriskar khaina naiglak. O bomtong no chwng sutwi bwlai o pengo si chai khenai, piyaj moso riwi. Bujikha? साले तुमको शर्म आना चाहिए तुमको। तुम लोग 25 साल में कुछ खाक नहीं कर पाया। आके सोशल मीडिया में आके सलाह देता है। बुबागरा वो किया, बुबागरा झूठ बोला, बुबागरा ये किया। तुम लोग 25 साल में तिपरासा के लिए क्या बोला, क्या किया? कुछ आवाज उठाया? तिपरासा किस कंडीशन में है त्रिपुरा में? Bahai kwlai norok tong Tiprasa, norok khorang da tisaka waisa phano. Je Tiprasa omo hai condition o tongo, borokno naina nangnai. Tisa tisaka norok? Na. Tisaya. Tini norok ekmatro kam khlaikha tamo? Welcome to Tripura, Bangladeshi. Logi rikha. Tiprasano bupra sapra khlaikha. Hati segwi chakha. Rang buwi chakha. Buini sompotino nosto khlaikha. Norok ekmatro bo strong khlaikha hai se. Tini chini Tiprasano khai norok bisas kwrwikha je achugwi norokno o khi bomtong bagwi tongnai Manik Sarkar. Borokni yakung swlakmang swlakmang yakung chamkha hinkhe norok o Babaji ka thuluno swlakha norok. Norok tini phai sai tongo, bubagra thokai saka, bubagra he khlaikha. Tam khlaikha norok phunukdi. Tini school norok khuluka hinwi sao nwng. Nini o lachiya mwkhang bai. Chusa wa am. Chini GS Sir James Debbarma kaham khlai sarai sarai khai sai khana rikha, abo ang aswk sana thangliya. Nukha na bwle nwng o interview chini GS Sir James Debbarma ni. Kaham khai nukha nwng. Ang thaichukno sai phaikha, norokni o mind kwrwi, khi bomtong, miski bomtong. Nwng ulta bubagrano sao nwng tamo? Agini Rajmala kaham khe saimaya hwnkhe kok ta sadi. Rajmala poriwi kok ta sadi. Poriwi kok sadi hinwi sao. Poriyai kok ta sadi. तेरी माँ के पूछ साले। Are lachina nango norok. Norokni tamo si dorkar sadi. Tamo dorkar. Nini aswkno himot tongkha maidano okhor di. Fight khai di Tiprasani bagwi kok sadi. Norok je 25 bosoro khlaimani ba ADC government o 2-3 mas ni bisingo no khlai khibika hai chi. Khlai khibika. Tam khlaikha ba norok? Norokni family, norokni jat gusti no chakri rinani karwi tam khlaikha norok? Norokni khandani guri naidi, agi CPM netarokni. Jotto chakri, bwsa chakri, bihik chakri, buphangni bwsla chakri, 10 pass chakri. Chwngkhai tam khlai ba aphuru, ahai da khlai. Sale. Abar sai tongo norok, o norokni family no je chakri rimani. Abono sai tongo, chwng chakri rikha kwbangma, norokni bahanno se norok rio, asudarok. Norokni bahanno se norok rio. Norok o gorib gorib MA BA pass, ang agi bo saka ani video o, o borokno twiwi, o miski bomtongno twiwi ang video bo swnamkha kaisa, norok ani video check khai nai mano. O video. Ani dara hor khamwi thwikha hai se, hor khamwi chakri manliya. Tini chini para guriwi sung naidi, CPM neta ni nogo thang thangwi token number twlangwi koibar thang thangwi phungo thangkha. I manano ta wanadi. Tini bini phaimani pore alka borokno thangwi rio. Abo tamo? Game, just game khlaikha. Cheat khlaikha Tiprasa bai, lollipop hai khe kusubwi chakha hai se Tiprasa rokno. Aba nwng bubagra rokno yesi suol tongo oro. Kuch sharam karo tum. Chusa hawa am. Tini ang BJP ni phaising thangwi kok samani ya. Tini jodi CPIM Tripura o government hinkhe, jara o news khlai tongnai, YouTube khlai tongnai bororok haino luphre bujak bai khamu, tokjak bai khamu, channel bon khaijak bai khamu hai se. Tini CPM Tripura o rajoto khlai tongkha hinkhe, government CPIM hinkhe, omo hai khlai borokno tang khamu borok hai se. Ang kaisa kok tabuk muitu mano, horo 11ta somoi phai ano phai sapaimani. Ani ma baba no khoroksa CPM ni neta. Bono samal ri tondi, iya hosani horo bono gayab khai rohornai hinwi. Ano o neta tabuk ani gana twi laiwi ek phuta kaisa kok saimiya hai se. Tabuk ani gana twi laio. Ano nogo phai domki rwphaio. 11ta somoi gari twi. Aswk powerful borok o jorao. Aswk powerful. Aswk betala borok gunda. Hinkhe tei bisi kok kolok saliya ang bayapsong. Norok je bujinai bujikha. Je o CPIM ni supporter rok hinkhe kwbangma hamya comment khainai bo ang sawi mano hai se. Sawi mano ang khlai tongdi, mujhe kuch farak nahi padta hai. Hinkhe norok tamo uansuk, borok busuk jora twi Tiprasa ni bagwi khorang tisaka. Tiprasa rok je machaya manungya wngwi tongmani, Tiprasa rok je satok pitok wngwi tongmani, Tiprasa rokni thai segwi tongmani, abono bondo khlai di hinwi rally koibar khlaikha borok CPIM rok. Colony khuluk rikha kwbangma burung burung, teibo Tiprasa ni bagwi khorang tisaya. Abo kubui de, norok comment ni bisingtwi norok share khai mano. Tei next video phai tongo norokni bagwi TTADC government no twiwi next video phai tongo. Next video o norok bai haino hai malainai. Channel o kwtal wngwi tongkhe subscribe khai di, bell icon sindi, tei norok comment khlai di. Hambai.